Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya, Aleluya, Aleluya. Mavuto atha, nkhondo yapita. Tsopano chipambano cha wopambana chapezeka. Lolani nyimbo yotamanda iyimbidwe. Aleluya. Aleluya, Aleluya, Aleluya. Mmawa wa tsiku lachitatu anaukanso. Wolemekezeka mu ulemerero akulamulira. Tiyeni tisangalale ndi chimwemwe. Aleluya. Aleluya, Aleluya, Aleluya. Ambuye wouka, matamando onse apite kwa inu. Inu amene ku machimo athu mwatiwombola, kuti tikhale ndi moyo wosatha. Aleluya. Chilimbi 1. Mariya wa ku Magadala ndi Mariya wina uja adabwera kudzaona manda a Ambuye. Chauta adauza Mbuye wanga kuti, Khala ku dzanja langa lamanja, mpaka nditasandutsa adani ako kukhala ngati chopondapo mapazi ako. Chauta adzakuza ufumu wako wamphamvu kuchokera ku Ziyoni. Khala mfumu yolamulira adani ako. Anthu ako adzadzipereka mwaufulu pa tsiku limene udzaonetse mphamvu zako pa phiri loyera. Anyamata ako adzabwera kwa iwe mu unyinji wawo, monga mmene mame amabwerera mmamawa. Chauta walumbira, ndipo sadzasintha maganizo ake akuti, Ndiwe wansembe mpaka muyaya, unsembe wake wonga uja wa Melkizedeki. Ambuye ali pambali pako, adzaphwanya mafumu pa tsiku la mkwiyo wawo. Adzamwa mu mtsinje wa m'njira, ndipo adzaweramutsa mutu monyadira. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mariya wa ku Magadala ndi Mariya wina uja adabwera kudzaona manda a Ambuye. Chilimbi 2. Bwerani, dzaoneni pamene adagona Ambuye. Aleluya. Pamene Israeli adatuluka ku Ejipito, pamene banja la Yakobe lidatuluka kuchokera ku mtundu wa anthu a chilankhulo chachilendo, Yuda adasanduka malo opatulika a Chauta. Israeli adasanduka anthu a mu ufumu wake. Nyanja idaona zimenezi nithawa. Mtsinje wa Yorodani udabwerera m'mbuyo, mapiri aakulu adalumphalumpha ngati nkhosa zamphongo, nazonso zitunda zidalumpha ngati ana ankhosa. Iwe nyanja, chikukuvuta nchiyani kuti uzithawa? Nanga iwe Yorodani, ukubwereranji m'mbuyo? Inu mapiri, chikukuvutani nchiyani kuti muzilumphalumpha ngati nkhosa zamphongo? Nanga inu zitunda mukulumphiranji ngati ana ankhosa? Njenjemera iwe dziko lapansi, chifukwa Chauta akubwera. Zoonadi akubwera Mulungu wa Yakobe. Iye amasandutsa thanthwe kukhala dziwe lamadzi, amasandutsa mwala wolimba kukhala kasupe wamadzi. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Bwerani, dzaoneni pamene adagona Ambuye. Aleluya. Chilimbi 3. Yesu adauza kuti, Musaope. Pitani kauzeni abale anga kuti apite ku Galileya akandionera kumeneko. Aleluya! Chipulumutso, ulemerero ndi mphamvu ndi zake za Mulungu wathu. Aleluya! Popeza chiweruzo chake chilichonse nchoona ndi cholungama. Aleluya! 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 Tamandani Mulungu wathu, inu nonse atumiki ake. Aleluya! Inu nonse omuopa, ang'onoang'ono ndi akuluakulu omwe. Aleluya! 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 Ambuye Mulungu wathu mphambe akulamulira. Aleluya! Tikondwere ndi kusangalala ndi kumtamanda. Aleluya! Aleluya! Popeza nthawi ya ukwati wa Mwanawankhosa uja yafika. Aleluya! Mkwati wake wamkazi waukonzekera ukwatiwo. Aleluya! Aleluya! Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu adawauza kuti, Musaope, pitani, kauzeni abale anga kuti apite ku Galileya, akandionera kumeneko. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 1 Petro 3 vesi 18, 21b mpaka 22. Paja nayenso Khristu adafera machimo a anthu kamodzi kokha, munthu wolungama kufa m'malo mwa anthu ochimwafe, kuti atifikitse kwa Mulungu. Pa za thupi adaphedwa, koma pa za mzimu adapatsidwa moyo. Kubatizidwa kumeneku sikuchotsedwa litsiro la m'thupi, koma kudzipereka kwa Mulungu ndi mtima woona kudzera mwa Yesu Khristu amene adapita kumwamba, ndipo ali kudzanja lamanja la Mulungu, kumeneko anjelo ndi maulamuliro ndi zimphamvu zimamvera Iye. Ndibwerezanso. Paja nayenso Khristu adafera machimo a anthu kamodzi kokha, munthu wolungama kufa m'malo mwa anthu ochimwafe, kuti atifikitse kwa Mulungu. Pa za thupi adaphedwa, koma pa za mzimu adapatsidwa moyo. Kubatizidwa kumeneku sikuchotsedwa litsiro la m'thupi, koma kudzipereka kwa Mulungu ndi mtima woona kudzera mwa Yesu Khristu amene adapita kumwamba, ndipo ali kudzanja lamanja la Mulungu, kumeneko anjelo ndi maulamuliro ndi zimphamvu zimamvera Iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ili ndilo tsiku limene Ambuye alipanga. Tiyeni tisangalale ndi kukondwa. Aleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Onani manja anga ndi mapazi anga, kuti ndine ndithu pakati panu. Aleluya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Onani manja anga ndi mapazi anga, kuti ndine ndithu pakati panu. Aleluya. Mapemphero. Khristu adauka kwa akufa monga zipatso zoyamba za amene akugona. Mwachimwemwe chathu tiyeni timpembedze ndi kunena kuti, Mwana woyamba kuchokera kwa akufa, imvani pemphero lathu. Ambuye Yesu, kumbukirani mpingo wanu woyera womangidwa pa apostoli ndipo umafika mpaka kumalekezero a dziko, ndipo lolani kuti madalitso anu akhale pa onse amene amakhulupirira inu. Mwana woyamba kuchokera kwa akufa, imvani pemphero lathu. Ndinu mumachiritsa mzimu ndi thupi, bwerani mudzatithandize, mutipulumutse ndi chikondi chanu. Mwana woyamba kuchokera kwa akufa, imvani pemphero lathu. Adzutseni odwala ndi kuwapatsa mphamvu, amasuleni ku zimene zikuwasautsa m'matupi mwawo. Mwana woyamba kuchokera kwa akufa, imvani pemphero lathu. Athandizeni amene akuvutika m'maganizo kapena m'thupi, ndipo mwachifundo chanu athandizeni amene akusowa thandizo. Mwana woyamba kuchokera kwa akufa, imvani pemphero lathu. Kudzera pa mtanda wanu ndi kuuka kwanu mudatsekulira anthu onse njira ya ku moyo wosatha. Apatseni abale ndi alongo athu amene adamwalira chimwemwe cha ufumu wanu. Mwana woyamba kuchokera kwa akufa, imvani pemphero lathu. Mwana woyamba kuchokera kwa akufa, imvani pemphero lathu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, mumasonkhanitsa mafuko kuti atamande dzina lanu. Onse amene akubadwanso mwatsopano mu ubatizo akhale amodzi m'chikhulupiriro ndi m'chikondi. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.